Kommune Kujallermi inoqqortussuseq naapertorlugu angerlarsimaffeqanngitsut amerlapput, tassa 173-iullutik. Narsami Nanortalimmilu angerlarsimaffeqanngivissortunut oqquisarfeqarpoq, Qaqortumili taamaattuarunnikuulluni. Kujataani angerlarsimaffeqanngitsut ilagaat Louise Eliasen. Toqqissisimananngilaq imaat. Eqqissisimaarfissamik immaqaluunniit paniga maani ilinniartuugami, taava ernitakka ilagerusullugit angerlarsimaffissaqanngikkaluarlugit maani uneriataarnikuugama. Allanut tunngasunik aamma ilanngutassiassaqassalluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kommune Kujallermi innuttaasut amerlassusii eqqarsaatigalugit angerlarsimaffeqanngitsut amerlapput. Kisitsisit kingulliit naapertorlugit Kommune Kujallermi innuttaasut 6672-iusut akornanni angerlarsimaffeqanngitsut 173-iupput, procentinngorlugit angerlarsimaffeqanngitsut 2,6 procentiupput. Kommune Kujallermi ukiut tallimat matuma siorna angerlarsimaffeqanngitsut qanoq amerlatigineri kisitsisaatigineqanngikkaluartoq amerliartorsimaneri maluginiarneqarpoq. Suliffeqaraluarluni angerlarsimaffeerussimasoq Qaqortumi naapipparput. Qamani sulisarpunga. Qaqortumi ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi inuusuttut inaanni meeqqanut immikkoortortaqarfimmi sulisut ilaat Louise Eliasen angerlarsimaffeqanngilaq. Suliffeqarluni ajunngilaq, kisianni angerlarsimaffeqarnani toqqissisimananngilaq. Suliffeqaramilu unnuiffissarsiortuartariaqartarpoq. Pulaarfinni ilaanni unnueriataarsinnaasarpunga. Tamannalu ilungersunarsinnaasarpoq. Toqqissisimananngilaq, toqqissisimananngilaq imaat. Eqqissisimaarfissamik immaqaluunniit paniga maani ilinniartuugami, taava ernitakka ilagerusullugit angerlarsimaffissaqanngikkaluarlugit maani uneriataarnikuugama. Angerlarsimaffeqanngitsut inissisimanerat assigiinngillat. Angerlarsimaffeqanngivissortut aamma angerlarsimaffeqanngitsut ilaqutaminni ilisarisimassaminniluunniit unnuiffissarsiortuartariaqartartut. Louise angerlarsimaffeeruteriataarsimavoq. Tassanngaannartumik nuunnikuugama soorlu oqarlunga weekendinaraluarpunga maani uteqqissaagaluarlunga Narsarsuarmut. Kommune Kujallermi angerlarsimaffeqanngitsut amerlanerat maluginiarneqarpoq. Soorunami amerlapput. Ajornanngitsuuppat ikinnerpaarpaaffianiitikkusunnaraluaqaat. Narsami Nanortalimmilu angerlarsimaffeqanngivissortunut oqquiffissaqarpoq, Qaqortumilu taamaattuerunnikuulluni. Narsami peqalernikuuvoq, aaqqiigallarnertut inissisimagaluarpoq, kisianni tassa ulloq manna tikillugu taakku rækkehuseqarfiit marluk najugarineqarput. Aamma Nanortalimmi ilisimasakka malillugit amerlanngikkaluarluni peqarpoq. Kommune Kujalleq nammineq kisimiilluni angerlarsimaffeqanngitsut ornittagassaanik unnuiffiusinnaasunillu pilersitsinissamik pilersaaruteqanngilaq. Suleqateqarlunilu pilersitsisoqarsinnaanera ammaffigineqarpoq. Qularnanngilaq periarfissarsiorneqarsinnaavoq, kommunillu suliniaqatigiiffiillu suleqatigiinnerisugut sulisulerlugit aaqqissugaanerusumik unnuisarfiit ingerlanneqartariaqarput. Angerlarsimaffeqanngikkallartutullu inissisimasup angerlarsimaffeqalissalluni neriuutigaa. Ilaana, ilaana neriuuteqarpunga initaarnissannut. Taavalu ernitakka ilagineriniassakkit immaqa eqqissillunga. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut sammiinnarallassavagut. Katersortarfiit oqaluffiillu angerlarsimaffeqanngitsunut oqquiffissatut atorneqarsinnaasut lektori Steven Arnfjord Qanoruumut oqarpoq. Oqaluffiillu angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfittut atorneqalernissaannut siunnersuut Nuummi ilagiit sinniissaannit mattunneqanngilaq. Iluatungaa suliaannginnami. Qiianarseruttornerani angerlarsimaffeqanngitsut Nuummi oqaluffinni unnuinissamut periarfissaqassanersut Nuummi ilagiit sinniissaanni eqqartorneqarnikuunngilaq. Toqqaannartumik uagut suli Nuummi ilagiit sinniissaanni immikkut oqaluuserisassattut eqqartornikuunngilarput taanna nassuerutigissavarput. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut 878-iupput, Taakkulu ukiuunerani nilleruttornerani iserfissaqarniassammata inuiaqatigiit aamma ikiuuttariaqartut Ilisimatusarfiup isumaginninnikkut immikkoortortaqarfiani pisortaq Steven Arnfjord tikkuaavoq. Så det skal vi altså have styr på. Vi skal kunne åbne op for vores forsamlingshuse, hvor Tamanna piareersimaffigisariaqarparput, katersortarfiit aamma soorlu oqaluffiit ammarneqarsinnaasariaqarput, natermi allequtassaqartariaqarput siniffissaqartariaqarlutillu. Tassa nutaamik aaqqissuussisoqaraluarpat. Taamalu piumasaqarneq Nuummi ilagiit sinniisaanniit ammaffigineqarpoq. Tassa taanna pinngitsoorsinnaanngilarput inuiaqatigiittut aaqqissuussaassimanitsinni, tamatta pisussaaffigisussaavoq, taamaattumik uagut aamma Nuummi ilagiit sinniisaanninngaanniit taanna ammattutinngilarput. Inuiaqatigiilli aamma kivitseqataasariaqartut Nuummi ilagiit sinniisaannut siulittaasoq isumaqarpoq. Inuiaqatigiit suli siammasinnerusumik eqqartortariaqaraat naalakkersuisoqarfimmi susassaqartut kisimi kivissinnaanngilaa aammalu ilagiit sinniisaat pineqarpata aamma taakkua kisimi kivissinnaanngilaat, taamaattumik inuiaqatigiinni tamanut tunngavoq. Katersortarfiit timersortarfiillu Qaasuitsup Kommunianiittut sianerfiginerini paasinarsivoq taakuttaaq angerlarsimaffeqanngitsunut arlaatigut ikiuussinnaanermik apeqqut eqqartorsimanngikkaat. Oqaluffiit angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfittut atorneqalissappata piareersagassat arlaqarput. Aamma atortussat sumiissappat atorneqaraangata ullaakkut ila makitereeraangata aamma sumiilineqartassappat aamma kia akilissavaa aamma kikkut sulisuussappat. Taamaattumik apeqqut imatut mattunnagu arlaatigut annerusumik oqaluuserineqarsinnaanera suli annerusumik perusunnarpoq. Nunatta Qitornai partiip nutaap taama ateqarnissaa naatsorsuutigineqarsinnaasoq partiimik pilersitsiniarluni ukiassaq atsiornerni katersisup Vittus Qujaukitsup aviisimut AG-mut oqaatigaa. Partiip nutaassap atissaa ataatsimeersuarnermi siullermi juullertinnagu pisussami peqataasunit akuereqqaarneqassaaq. Tamannali pitinnagu atsiornerni katersinermi atsiorsimasut akuerisaanerannut uppernarsaammik tunineqaqqaartariaqassalluni Vittus Qujaukitsoq oqarpoq. Partiissap pilersinneqareernerani illoqarfinni immikkoortortaqarfissat aallartissinnaassasut Vittus Qujaukitsoq AG-mut aamma oqarpoq. Nunatta ujarai 500 kiilunik oqimaannerusut nunatsinnit anniseriarneqarsimagaluartut arsaarinnissutigineqartut Naalakkersuisut tusagassiuutinut nalunaarumminni allapput. Nunatta ujarai ilaatigut orsugissamik akoqartut allallu soorlu sutalitsit aamma tuttupitsit Danmarkimut nassiunneqartussaasimasut nunatta ilanngaaserisuinit arsaarinnissutigineqarput. Ujaqqanik nassiussiniartup nunatsinni innuttaassusillip ujaqqanik piiaanissamut avammullu nassiussuinissamut akuersissummik peqarsimannginnera pissutaalluni ujaqqat arsaarinnissutaasut Naalakkersuisut tusagassiuutinut nalunaarumminni allapput. Allamut nuussaagut. Uummannap eqqaani aasaq ajunaarnersuup kingorna nuugaatsiami illorsuarnilu inoqutigiit katillugit 73 Uummannamut qimagussortinneqartut Uummannami aammali illoqarfinnut nunaqarfinnullu allanut nuutsinneqarsimasut maanna inissinneqarsimalerput. Inoqutigiit 18-it Uummannami Majoriap kollegiataani maanna najugaqarallarput, 26 Uummannami namminneq illuminni imaluunniit ajunaarnersuup kingorna nutartikkanut inissinneqarput. Inoqutigiit 24 Uummannap avataanut inissinneqarput soorlu Qeqertarsuarmut, Aasiannut, Qasigiannguanut, Ilulissanut, Saqqamut, Qaarsunut, Ikerasammut, Saattunut aamma Ukkusissanut. Sisamallu ilaqutariinni nalunngisaminniluunniit najugaqarallarlutik. Qimagutitsinneqartut inissarsiunniarnerat unammillernartut annerpaat ilagisimagaat Qaasuitsup Kommunianit oqaatigineqarpoq. Uummannamimi inissat killeqaqaat qimagutitsinneqarsimasunullu inissialiornissaq aasamut aatsaat aallartissinnaassagunarluni. Ajunaarnersuup kingorna qimagutitsinneqarsimasut Uummannami inissikkallarneqarneri naammassiartuaarput. Uani pisup kingorna naggataasersoriartuaarpugut uani pingaartumik aamma inisseeqqikkallarnerit naammassilerput kisianni uani illuni sanaartornissaq aamma pilersaarutigineqarpoq taannalu aamma suliassaq annertoorujussuuvoq. Naallu inisseeqqinnerit naammassiartuaaraluartut Uummannamut tassanngaannartumik nuuttoqarnera inissat tungaatigut imaannaanngilaq. Suliniuteqarnermut unammillernerpaajusimapput inissat, inissatigut maani aamma sanaartorfiuneqqaarnikuunngeriarmat illut taakku amigaataasimapput. Uummannamilu inissat killeqaqimmata illut inissiigallarfiusut ilaatigut suliassaangaatsiarput. Uummannami inissat amigarput aammalu kommunit illuutigisaat arlalissuit aamma annertuumik suliassaallutik. Peter Zeeb nuliilu Johanne illumut nuannaarutigivallaanngisaminnut inissikkallarneqarsimasut ippassaq KNR-imiit oqaluttuararput. Illumi suliassanngorluinnarsimavoq. Massakkut ajorpianngilaq kisianni najutsiarlunga ajorpoq anernilunnartorujussuuvoq. Oqoqarunarami. Qimagutitinneqartunut nutaanik illuliornissamut 70 millioner koruunit immikkoortinneqareernikuupput. Maannali ukiormat illuliornissaq aasamut aatsaat aallartissinnaavoq. Taakkulu massakkut piareersarneqarput. Qullersaqarfik. Taavalu ineqarnermut Namminersorneq Oqartussanut ataaniit ineqarnermut qullersaqarfik aqqutigalugu suleqatigiillutik taakku piareersarpaat. Qimagutitinneqartut ilaquttaminni allanilu innisimasuugallartut ukioq una naatinnagu inissinneqarnissaat kommunimit naatsorsuutigineqarpoq. 세용의 대륙간 탄도로켓 시험 발사 성공! Korea Avannarleq atominik sakkussiaatilissuartut inissittoq naalagaaffiup nutaarsiassaqartitsivia KCNA ilisimatitsivoq. Raketti nunavissuarmiit nunavissuarmut ingerlaarsinnaasoq Hwasong 15-imik taaguuteqartinneqartoq nunami unnuaq igeriunneqarpoq. Japanillu imartaani nakkarluni. USA-llu nunavittaanut angussinnaasoq Korea Avannarlermi kisermaassilluni naalakkersuisuusoq Kim Jong-un KCNA-mut oqarpoq. Danmarkimi illersornissamut ilinniarfimmi Forsvarsakademiimi adjunkti nassuiaavoq Korea Avannarliup aqutsisuisa USA-mit uppisinneqannginnissamik isumaqatigiissusiornissaq kissaatigigunaraat. Adjunktillu Camilla Nørup Sørensen DR-imut oqarpoq aatsaat tamanna anguniarneqarsinnaasoq Korea Avannarleq atominik sakkussiaatilissuanngorpat. Balimi qaqqaq innermik anitsisartoq Mount Agung ukiut 50-it sinnerlugit anitsinikuunani sapaatip akunnerata siuliani marlunngornermi pujuliorluni anitsilerpoq. Arsakunillu arfininngormat annertunerusumik aamma aniatitsilerluni. Inuit 100.000-it angerlarsimaffimminniit qimagutitinneqartut Indonesiami pisortat ilisimatitsipput. Innermik anitsisoqarnera pillugu Balimi timmisartoqarfik matuneqaraluartoq pingasunngornermi ammaqqinneqartoq Reuters allappoq. Takornariat 5 millionit missaanniittut Balimut ukiut tamaasa takornariartartut AP allappoq. Nunatsinni uteqqissaagut. Qaasuitsup Kommuniani ukiortaamiit avinneqartussami kommuniulersussat marluk piareersaleruttorput. Kommuni qeqertalinngortussami aamma piareersarput. Tassani ilaatigut allaffissorneq kulturitsinnik aallaaveqartoq pilersinneqartussaalluni. Pisortaanerulersussallu Hans Peter Poulsenip tamanna qanoq paasisariaqarnersoq annertunerusumik ilanngutassiami uani nassuiarpaa. Hans Peter Poulsenip Kommune Qeqertalimmi pisortanngoruni allaffissorneq nutaaliaasoq eqqunniartussaavaa. tamannalu pisariaqarsoraa. Ukua massakkut suliagut ilisarnaateqalaarput. Ineriartortitsineq suliarerusutsigalugu ineriartortitserusutsigaluta kisianni periusitsinnik allanngortitsivallaarneq ajortugut. Kisiannilu ineriartussagutta allanngortitsisariaqarpugut. Taanna pingaarnerpaasillugu una suliaq taamatut isigalugu suliaq suliarissavarput. Sullissinermilu periutsit ilaat toqqaannartumik allanngortinneqassasut assersuutitut taavaa. Kommune Qeqertalimmi illoqarfiit ukua sullissiviit, kommuni allaffii. Taakkua aallaavigalugit innuttaasunik qaaqqusillattaarlutalu ataatsimiisitsillutalu ingerlavoq. Tassani pisariaqartitat ersipput, kommuni qanilaarnerusariaqartoq, pisariaqartinneqartoq. Innuttaasunimmi ataatsimiititsinermi paasisat ersaripput. Aamma innuttaasut ilaanni misigisimasartut immaqa akorngusiartorlutik, saaffiginnikkaangamik soorlu akorngusiillutik misigisimasartut. Taavalu ilaatigut nutaaliorusussuseq annikillisimasoq, siunnersuuteqartaraluarluni kisianni susoqarpiarneq ajortoq. Innuttaasut taakkua pisariaqartitaanik misissuinitsinni oqaasertalersorneqarput. Taannalu aallaavigerpiarlugu sulisut piginnaasai aamma ilanngullugit misissorpagut. Tassunga pisariaqartitamut qanoq naleqqutsiginersut. Hans Peter Poulsen, Kommune Qeqertalinngortussami allaffissornerup ilusissaata nassaariniarnerani siunnersortaavoq. Decembarillu aallaqqaataani pisortanngussalluni. Qeqertalinngortussami kommunalbestyrelsi ataatsimiititalianut pingasunut avinneqassaaq. Taakkua taaguuteqassallutik inuit, timitarnilu aamma inoqarfik. Taakkulu ataani allaffissornerup ilusilernissaata iluatsinnissaa qularutiginngilaa. Periarfissaanngilaq uani iluatsitsinnginnissaq. Taamaassappat peqateqartariaqarpugut tassa sulisugut, innuttaajullu pisariaqartippagut ikiutaanissaa uunga allanngoriartormat. Hans Peter Poulsen ukiup affaani pisortatut sulissasoq isumaqatigiissutigineqarallarsimavoq. Allaffissornerullu nutaap aallartisarnissaata qulikkeerniarnissaa tullinnguuppoq. Suliassarput aallartitsilluarnissama tunngassuteqariarluni kisianni aamma patajaatsumik inissinnissaa, aallartilluareeruni patajaatsumik inissinnissaa tungaanut isumaqatigiissuteqarpoq. Hans Peter Poulsen allaffissornermi ilinniartuujuvoq Nunatta Ilisimatusarfiani McGill University Montrealimilu ilinniagaqarsimasuulluni. Tassalu Qanoruumi ilanngutassiat takutikkusutagut. Qanoruup kingorna aqagumut silamik ilimasaarut Olivia Ivimmit saqqummiunneqassaaq. Nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-imi aamma atuarneqarsinnaapput, unnussiorluarniarisi.